Happy birthday, little star. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best freaking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best freaking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright. Don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. You know I'm down for whatever tonight. I don't need Happy birthday, Mommy Merly! We love you so much. God bless you and wishing you more birthdays to come. Bye-bye! Hi Ate Merly, greetings na mo ni Ramil. Happy birthday ti nga. Tagang kag maayong palawas sa Ginoo ti, then love and curse kay ka sa imong papa. Wag gid nimo siya pabayiti nga bisag unsa jud kalisod ang pag-atiman nato sa tong ginikanan ti. Love kay nimo sa tiyo piping, wala gid nimo siya pasagdi. Then tagaan ba jud unta ka nga laing katuigan sa God ti nga makuyog gihapon ka sa imong mga pamilya. Then to Ate Nilnil, happy birthday Ate Nilnil. Kauban sa imong family din hati, amping permite and see you soon. Day, mayong buntag diha o gabi iman. Daghan kayong kuan day, mga kuan, birthday man ninyo, mamalipayon unta mo. Kung tagaan mo taas ng kinabuhi, na daghang grasya, nga gihatag sa Ginoo. Happy birthday day, kapag amping mo diha. Pag-amping mo diha, aron paglikay mo sa mga problema, aron wala gitay problema o day, o wala tay problema. Kung dakan salamat day, sa akong pag ninyo, tagaan ta mong grasya o taas ng kinabuhi. Happy birthday! Happy birthday, Mommy Merly and Mommy Neldel. Wish you more birthdays to come. Ay, hello, may gabi. May gabi, Day. Una sa tanan, happy birthday, Merly, o ni Nilnil. Unya, nagpasalamat ko sa labang mong kagagahom nga lain na sang edad nga gihatag alang kaninyo, og Day. Happy birthday, og Nil, happy birthday. Bisan anaa ka sa layo, Nil. Di man ka na ako makita, pero uban sa imong pamilya sa panahon nga magampo ko amo tagyog kang ako taginong i-appeal si tata si Dudong pamilya Gutierrez kay ngano sa among pag-star diya itong si Manoy nimo nga gikan sa ospital dili gyud na ako yung naaninaw nga dili gyud uyuan og iyaan ang pagtratar ni Merly namo sama gyud sa iyang nga ginikanan. Sa dako kay kung pasalamat ninyo Nil taog Jojo nga giatiman gyud pag-ayo ni Merly sa taas nga panahon. Og nalipay kayo ko nga kamong ako nga pag-umangkon sama sa nga gila ko ninyo nga akong inahan. Sumao sa nga akong pagtagad niyo dili lang kay pag umangkon giisip ta sagud mo nga akong mga anak kay natanaw gyud nako ang inyong kamaayo si tata uban sa iyang pamilya o si Dudong uban sa siyang pamilya labi na gyud taon si Merling nga nagsige intawog atiman sa inyong amahan kanang ni surety kayo mo nga nakaigsuon mo ni Inday Merly kay buutan og matinabangon nga pagkaigsuon.
Og nalipay sad ko nga nagkasinabtanay mo nil kamong upat. Padayon mo sa inyong unsa may inyong mga panghuna-huna karon nil pamaagi sa panginabuhi kay sa kanunay nagampo po ko sa inyong ayuhan bisan naakas layo kamuta. Og mao na to ang akong pasalamat kanyong tanan again. Once again, Day Merlin Nil, happy birthday and more birthdays to come. God bless you all. From Mama Lorna. So, Mami Merly and Mami Nel, we wish you a happy birthday! Enjoy your day and God bless you both. May your dreams will come true. It could be sooner or later. Again, happy birthday! From Kadungog Family! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Merly. Happy birthday, Ate Nana. Love you both. Mwah. Okay. Happy birthday. Forget it. Forget it, man. I'm through. I'm fucking through. It's over. You all do it. Do it. Kato na lang iyan ako. Finally got it. Bro. Happy birthday, Day Merly and Mami Nel. Day, salamat sa tanan, Day, sa imong No. kaayo na mo, Hold on. Day, nang inahan. I want to be on restart. Atay! Alright. Hold on, I can cut it. Happy birthday, Mama Merly. Pag ito musugod uwan, wala ma... Alright, happy birthday, Mama Merly and Mama Nell. Wish you well. I love you. Happy birthday, Day, and Mami Nel, I love you. Enjoy your big day. Salamat kay sa inyong pagsuporta na mo diri tanan, Day. Day Merly, Nel, enjoy. More birthdays to come and good health, good future. May SR inatapol. I love you. Bye-bye. Bye. Thank you. Happy birthday. Bye-bye. Mwah. Ate Marley, good evening. Proxy na lang ko sa tanan kay na-late man ko message nila ti kay na busy man pud ang girl bitaw ti Ate Marley and Ate Nel from Limutan Barga family. Happy birthday. Among wish ninyo kay more blessings, good health, and more birthdays to come. Yeah, see you soon, Ate Nel. Then, thank you sa tanan, Ate Nel and Ate Marley. From the Motenberg family, we love you. Love mo na mo. Then, thank you. God bless. Enjoy your day. Bye-bye. Yeah, i-shout out na lang rin ako ang mga trupa karong gabi una. Daghang salamat. Danlag from Riuyan family. Mabisa gabi na. Niuban siya mo. Kaya aron lang ma-surprise ang atong birthday celebrant. Then, shout out Kadungog family. Thank you kayo sa support ninyo. Kuya Joy, Ate Jenicel. Back to back ang transportation. Thank you kaayo ninyo. Thank you guys. Thank you Limutan Barga family. I love you. Bye bye. Kay mag-init pa akong tiwas ba.